On t'a vendu une idée dangereuse, une idée brillante, souriante, toxique. Que tu devais être heureux. Pas parfois, pas de temps en temps, mais tout le temps. On t'a fait croire que si tu n'aimais pas ta vie, alors le problème venait de toi. Que si tu te sentais vide, fatigué, indifférent, c'est que tu avais raté quelque chose. Une leçon, un mindset, un secret que les autres semblaient avoir compris. Alors tu as commencé à te surveiller, à analyser ton humeur, à te demander chaque jour si tu étais assez heureux. Et c'est là que tout s'est cassé. Parce que plus tu cherchais le bonheur, plus il s'éloignait. Tu souriais quand il fallait sourire. Tu disais « ça va » quand ça n'allait pas. Tu cherchais de la lumière dans des endroits où il n'y avait que du béton humide. Arrête. Arrête de croire que la vie te doit de l'euphorie. Arrête de penser que ne pas être heureux est une faute morale. Tu n'es pas censé être en extase d'exister. Tu n'es pas une publicité. Tu n'es pas un slogan de développement personnel. La vérité que personne ne te dit, c'est celle-ci. Le bonheur n'est pas une destination. Ce n'est pas une récompense. Ce n'est pas un état stable. C'est un effet secondaire. Il apparaît quand tu fais quelque chose qui a du sens. Il disparaît quand tu le forces. Et plus tu le poursuis comme un objectif, plus il se transforme en poison. Tu n'as pas besoin d'être heureux pour que ta vie soit valable. Et peut-être que le vrai soulagement commence le jour où tu arrêtes de chercher un arc-en-ciel dans une cave. Chercher le bonheur te détruit lentement. Il y a une fatigue dont personne ne parle, pas celle du travail, pas celle du manque de sommeil. La fatigue d'essayer d'être heureux. Chaque jour, tu te lèves avec cette question invisible. Est-ce que je vais bien aujourd'hui ? Et si la réponse est floue, moyenne, neutre, alors tu paniques, parce qu'on t'a appris que neutre n'était pas acceptable, que la vie devait te plaire, que ton existence devait te stimuler, t'enthousiasmer, te remplir. Alors tu compares ta vie contre celle des autres, ton intérieur contre leur vitrine, et tu perds. Parce que plus tu observes ton bonheur, moins tu le ressens. Chercher le bonheur, ce n'est pas innocent. C'est installer une caméra dans ta tête. C'est te regarder vivre au lieu de vivre. C'est transformer chaque journée en verdict. Bonne journée ? Mauvaise journée ? Journée inutile ? Tu appelles ça de la lucidité, mais c'est une prison. À force de vouloir te sentir bien, tu refuses tout ce qui ne rentre pas dans la case. La fatigue devient suspecte, la tristesse devient inquiétante, l'ennui devient insupportable. Alors tu luttes, tu corriges, tu optimises et tu t'épuises. Parce que la vie ne t'a jamais promis de te divertir, elle t'a promis d'exister, rien de plus. Le bonheur permanent est un mythe moderne, un produit, un slogan. Et comme tous les mythes, il détruit ceux qui y croient trop fort. Regarde autour de toi. Les gens qui cherchent le plus à être heureux sont souvent les plus tendus, les plus frustrés, les plus déçus, parce qu'ils vivent avec une attente constante, et toute attente non satisfaite devient une blessure. Ils ne vivent plus, ils évaluent, ils ne ressentent plus, ils mesurent. Et toi, peut-être que tu fais pareil. Peut-être que tu es fatigué sans savoir pourquoi. Parce que chercher le bonheur, c'est te battre contre la réalité. La réalité, c'est que certaines journées sont plates, certaines périodes sont lourdes, certaines vies avancent sans musique de fond. Et ce n'est pas un échec, c'est normal. Le vrai problème n'est pas que tu ne sois pas heureux, le vrai problème, c'est qu'on t'a fait croire que tu devais l'être. Tout le temps. Et tant que tu courras après le bonheur comme après une obligation, il ne sera jamais un refuge. Seulement un rappel cruel de ce que tu crois manquer. La dépression ne vient pas du vide, mais de la pression. On te parle souvent de dépression comme d'un trou, un effondrement, une chute soudaine dans le noir. Mais ce n'est pas toujours ça. Parfois, la dépression ne vient pas d'un manque, elle vient d'un trop-plein.
Trop d'attentes, trop d'obligations émotionnelles, trop de tu devrais aller mieux. On t'a appris à te méfier de la tristesse, à la corriger vite, à la cacher proprement. Alors tu as appris à serrer les dents, à fonctionner quand tu n'en avais plus la force, à sourire quand ton corps demandait une pause, à dire ça va pour ne pas déranger. Ce n'est pas la tristesse qui t'a brisé, c'est l'interdiction d'être triste. Parce que chaque émotion refoulée ne disparaît pas, elle s'accumule. Et un jour, tu ne ressens plus rien, ni joie, ni peine, ni colère, juste un vide épais. Ce vide n'est pas une absence de bonheur, c'est une fatigue émotionnelle profonde, un système nerveux saturé d'avoir trop longtemps fait semblant. La société te dit « cherche le bonheur, ça ira mieux », mais c'est un mensonge dangereux. Parce que demander à quelqu'un d'être heureux quand il est épuisé, c'est comme demander à un noyé de mieux respirer. Le problème n'est pas ton manque de joie. Le problème, c'est la pression constante d'en produire. Être heureux est devenu un devoir, un critère, une preuve de bonne santé mentale. Et quand tu n'y arrives pas, tu te crois défectueux. Tu te dis que tu es en retard, que les autres ont compris quelque chose que toi non, que ta vie devrait être différente. Mais la vérité est plus simple. Tu es fatigué parce que tu n'as jamais eu le droit d'être simplement neutre. Personne ne t'a appris que ça va était déjà suffisant, que aujourd'hui c'est lourd n'était pas une alarme. Alors ton corps a pris le relais, il a ralenti, il a coupé les sensations. Pas pour te punir, pour te protéger. La dépression n'est pas toujours une chute. Parfois, c'est un frein d'urgence. Un signal qui dit « Tu ne peux plus continuer comme ça ». Pas continuer à souffrir, continuer à te forcer. Le bonheur n'a jamais été censé te sauver. Il n'est pas un remède. Il est un effet secondaire d'une vie supportable. Et tant que tu chercheras à aller bien sans t'autoriser à aller mal, tu tourneras en rond. La guérison ne commence pas quand tu te sens heureux. Elle commence quand tu arrêtes de te faire violence au nom du bonheur. Le bonheur apparaît quand tu arrêtes de le traquer. Il y a un moment précis où tout change. Pas quand ta vie devient meilleure, pas quand les problèmes disparaissent, mais quand tu lâches, quand tu arrêtes de surveiller ton état intérieur comme un tableau de bord, quand tu cesses de te demander si tu te sens assez bien, quand tu abandonnes cette obsession silencieuse de vouloir ressentir quelque chose de spécial. À ce moment-là, le bonheur ne surgit pas en feu d'artifice, il s'infiltre. Il arrive par des portes secondaires, dans des instants que tu ne cherchais pas à transformer, dans des gestes banals, dans des silences. Parce que le bonheur ne supporte pas d'être regardé de face. Il déteste être évalué. Il fuit la pression. Plus tu le poursuis, plus tu le transformes en performance. Et une performance fatigue toujours. Tu croyais que le bonheur était une émotion forte, une excitation, une preuve que la vie valait la peine. Mais tu t'es trompé. Le vrai bonheur ressemble rarement à ce qu'on t'a vendu. Il est calme, discret, presque invisible. Il n'efface pas la fatigue, il ne supprime pas les doutes, il cohabite avec eux. Et c'est pour ça que tu l'as manqué si longtemps. Parce que tu cherchais quelque chose d'intense alors que ce qui venait était simple. Le bonheur apparaît quand tu fais quelque chose qui a du sens, pas quand tu vérifies si tu te sens bien en le faisant. Quand tu es absorbé, quand tu oublies ton propre état. Il ne vient pas quand tu te demandes « Est-ce que je suis heureux ?» Il vient quand cette question disparaît. Quand tu es occupé à créer, à aider, à comprendre, à avancer, même lentement. Le bonheur n'est pas un sommet, c'est une respiration.
Et comme toute respiration, il ne fonctionne que si tu arrêtes d'y penser. Tu veux une vérité simple ? Plus tu exiges du bonheur, plus tu crées de la déception. Parce que la vie n'a jamais promis de te satisfaire. Elle a promis d'être réelle. Et le réel est parfois terne, parfois lourd, parfois silencieux, mais il est habitable. Le bonheur n'est pas ce qui rend la vie possible, c'est ce qui apparaît quand la vie devient supportable. Pas parfaite, supportable. Et tant que tu chercheras à te sentir bien avant de vivre, tu passeras à côté de ce qui, justement, aurait pu te rendre bien sans que tu le demandes. Tu n'es pas ici pour être heureux, tu es ici pour vivre. Il y a une idée que tu dois laisser mourir, une idée flatteuse, confortable, mais profondément toxique. L'idée que ta vie doit te rendre heureux, pas parfois, pas par moment, mais constamment. Cette idée t'a volé quelque chose de précieux, le droit d'exister sans te justifier émotionnellement, le droit d'avoir des journées fades, le droit d'être fatigué sans te sentir défaillant. Tu n'es pas venu au monde pour ressentir une émotion précise. Tu es venu pour traverser une expérience complète, avec ses creux, ses silences, ses longueurs. Et c'est précisément ce que la culture du bonheur refuse. Elle te dit, si tu ne te sens pas bien, change ton regard. Si tu es triste, corrige-toi. Si tu doutes, optimise-toi. Mais personne ne te dit l'essentiel. Tu peux vivre une bonne vie sans te sentir bien tout le temps. Tu peux avancer sans enthousiasme, créer sans passion, continuer sans excitation. Et ça ne veut pas dire que tu es perdu. Ça veut dire que tu es humain. Le sens ne ressemble pas à la joie. Il ressemble à la cohérence, à cette sensation discrète que, même dans la fatigue, tu n'es pas en train de te trahir. Le bonheur, lui, vient parfois s'asseoir à côté. Il ne crie pas, il ne promet rien, il repart sans prévenir. Et c'est très bien comme ça. Parce que le jour où tu n'as plus besoin de lui, il cesse de te dominer. Tu n'organises plus ta vie pour ressentir quelque chose. Tu l'organises pour qu'elle ait du sens. Et ce basculement change tout. Tu n'as plus peur des journées neutres. Tu n'as plus honte des périodes lourdes. Tu ne te juges plus à partir de ton humeur. Tu vis. Pas intensément, pas spectaculairement, mais honnêtement. Et cette honnêteté crée une paix que le bonheur spectaculaire ne pourra jamais offrir. Parce que cette paix ne dépend pas de ce que tu ressens. Elle dépend de ce que tu acceptes. Accepter que la vie ne soit pas une fête permanente. Accepter que certaines caves n'ont pas d'arc-en-ciel. Accepter que tu n'as rien raté parce que tu n'es pas en extase. Le vrai mensonge n'est pas que le bonheur existe. Le vrai mensonge, c'est que tu devrais le ressentir pour que ta vie soit valable. Tu n'es pas ici pour être heureux. Tu es ici pour vivre. Et parfois, vivre, c'est largement suffisant. Peut-être que le plus grand mensonge qu'on t'a raconté n'est pas que le bonheur existe, mais que tu en avais besoin pour être légitime. On t'a appris à te juger à partir de ton humeur, à douter de ta vie dès que tu ne ressentais rien d'extraordinaire, à croire qu'une existence sans enthousiasme permanent était une existence ratée. Et tu as cru.
Tu as cru que quelque chose clochait chez toi, que tu étais en retard, que tu avais manqué la clé que les autres semblaient avoir trouvée. Mais regarde bien, ce n'est pas ta vie qui t'a trahi, c'est la promesse qu'on t'a vendue. La promesse qu'être vivant devait toujours être agréable, que chaque journée devait te nourrir émotionnellement, que le silence, la fatigue, la neutralité étaient des ennemis à combattre. Ils ne le sont pas. Ils font partie du voyage. Tu n'as jamais eu besoin d'être heureux pour avancer. Tu as avancé malgré les doutes, malgré les périodes lourdes, malgré l'absence de joie spectaculaire. Et ça prouve une chose. Tu es plus solide que ce que le mythe du bonheur voulait te faire croire. La paix ne vient pas quand tu te sens bien. Elle vient quand tu cesses de te faire la guerre intérieurement. Quand tu acceptes que certaines journées soient simplement vécues, ni aimées, ni détestées, juste traversées. Le bonheur reviendra peut-être, ou pas. Et pour la première fois, ça n'a plus autant d'importance. Parce que ta vie n'a pas besoin d'être brillante pour être vraie. Elle n'a pas besoin d'être excitante pour avoir du sens. Elle a juste besoin d'être habitée. Tu n'es pas défectueux parce que tu n'es pas heureux. Tu es humain. Et parfois, ne pas chercher le bonheur, c'est exactement ce qui te permet enfin de respirer.